Terang sudah kan nih, SB loan saya nih. Sudah saya tulis-tulis. Selalu kan kita tanya, selalu orang tanyakan apa itu SB loan, apa itu SB account. SB account tuh macam biasa kau pergi pejabat pulis, salah cakap pula. Pejabat pos. Oke, apa beza SB financing atau SB loan berbanding simpan sendiri? Oke, SB loan dia jenis dia macam apa cakap apa? Simpanan paksa lah. Kalau SB ini kita simpan sendiri. SB kita simpan sendiri. Ini kan kita simpan sendiri. Oke, ini kita simpan ikut apa loan. Oke. Contohlah, kalau kita cakapkan SB loan, kita mau simpan sendirilah. Kita mau simpan sendiri 200. Oke. Macam mana cakapnya? Oke. Contoh kamu SB, kamu ada duit sendiri kan? Kamu mau simpan duit sendiri SB. Jadi dalam tangan kita boleh simpan tiap-tiap bulan 200 ringgit untuk simpan sendiri. Jadi kalau kita simpan sendiri, kita boleh nampaklah 200 darab 12 bulan. 12 bulan. Jadi ada satu tahun kita boleh simpan 2.400. Kalau ikut based on rate last year, dividen kita dapat 100 lebih saja 132 lah begitu. Jadi kenapa kita banker, personal banker selalu suruh kamu ambillah SB loan, dia bagus berbanding simpan sendiri. Satu, kita boleh paksa diri kita sendirilah simpan duit. So kalau kita simpan sendiri, belum tentu lagi kita boleh simpan tiap-tiap bulan. Kadang-kadang kita boleh lupa sebab kita macam tiada tujuan. Kalau yang ada disiplin, memang bolehlah buat tiap-tiap bulan kan. Inilah contoh, ini SB loan, ini SB kita simpan sendiri 200 satu bulan. Jadi dividen kita ini saja. Bermodalkan 2.400. Jadi sekarang kita begini apa SB financing lah SB loan. Ada dua beza dia, SB financing, SB loan. SB loan tuh kita konvensional punya lah. Kalau financing ni maksud dia Islamic. Jadi kalau tadi kan kita ada simpanan juga 200. Kita boleh bilang kita boleh simpan 200. Jadi kita galakkan ambil personal, kita ambil SB loan lah, SB financing. Contoh kan ini kamu simpan 200, kamu simpan untuk 12 bulan. Jadi 1 tahun kita ada simpan begini. Tapi kalau SB financing dia dividen dia diambil daripada kita punya 50.000 lah. Kita 50.000 elon. Itu amount. Last year punya dividen 5.5% saja. Jadi kita darab based on ini 50.000, bukan based on ini yang kita simpan. Sebab kalau simpan sendiri dia kira based on ini 2.000 lebih saja. Kita darabkan 50.000 darab 5.5%. Jadi 1 tahun dividen bulan 1 dia keluar 2.700. Jadi contohlah kan ini modal kamu sendiri 2.400. Lepas tu dividen daripada 50.000 tu 270. Jadi kalau kamu bilang malas lah mau simpan SB loan, kamu stop 1 tahun pun kamu ada untung sudah 300. Kamu ada untung sudah 300 berbanding yang kamu simpan sendiri 100 lebih saja untung kamu. Kalau di Ambank kamu berhenti as long kamu di atas 12 bulan kamu buat SB loan,
Kamu tidak penalti, kamu bebas untuk pergi mana-mana bank kah, atau mau stop kah buat mau apa, tidak suka SB kah macam tu. Jadi kalau kamu stop 1 tahun pun kamu tidak rugi, kamu dapat lagi 300, macam 300 lah kamu dapat, lebih banyak daripada simpan sendiri. Kalau kamu simpan sendiri, ini saja kamu dapat lah, ini dan ini kamu dapat. Kalau kamu tambah pun ini dengan ini tidak sampai, baru dia 25 saja. Kalau kamu ambil ASB loan ini 50.000 darab dengan 5,5%, kamu dapat ini besar berbanding yang ini loan, dia punya dividen baguslah berbanding ini simpan sendiri macam tu. Lepas tu kamu selalu tanya juga kan, untuk apa ini ASB loan, untuk apa, kenapa mau simpan ASB loan? ASB loan ni macam kau punya salah satu untuk disiplin diri kita lah. Kita kena simpan 200, ada jadwal-jadwal dia bagi. Jadi kita boleh fokus ke bulan ni mau simpan berapa. Kalau kamu rasa boleh simpan 200 tiap bulan, why not kamu ambil ASB loan? Sebab ASB loan lebih besar, dia punya amount lebih besar. Lepas tu ramai juga orang cakap yang tidak maulah ambil ASB loan, selalu macam bikin untung bank saja, untung kami tiada. Di mana bukti yang menyatakan bahwa kita ambil di mana dari mana ayat-ayat semua itu boleh cakap yang kita tidak untung lah buat ASB loan kan? Ini semua memang terbukti ASB loan itu lebih untung berbanding simpan sendiri. Kamu tengok ini dia punya untuk saving kita yang 201 bulan, kita punya dividen 132 saja. Tambah kita punya 2.400 tambah 132 pun belum boleh kasih tanding ini ASB loan 270. Jadi memang macam selalu orang tanya, kenapa ada ASB loan lagi sedangkan ada akaun ASB sudah boleh simpan sendiri. Kalau simpan di bank bikin kaya bank. Tapi sebenarnya dalam kehidupan kita apapun kita simpan menguntungkan dua individu. Contoh kita makan di kedai makan kan, kamu bilang tidak mau makan selalu nanti Tito kaya. Kalau kita makan di kedai makan kita kenyang, jadi kita perlu bayar. Itu kita panggil situation win-win situation lah. Macam di bank juga macam ni. Tapi bukan itu yang kita fokus. Sekarang kita fokus bagaimana untuk menggandakan duit dan kenapa harus memilih ASB financing. Kalau kita simpan sendiri memang lebih rendah lah, macam tidak banyak. Ini saja kita dapat modal yang sama. Kalau kita buat 50k tetap dapat. Kalau 50k, contohlah kamu bilang mau testing sajalah 1 tahun. Kalau kamu berhenti 1 tahun pun kamu tetap dapat untung 5. Kalau kamu ambil 50k 1 bulan kamu simpan 200. Oke. Oke, masih agurak kah? Alamak. Oke. Ini ASB loan kan? Oke, contohlah 1 bulan kamu boleh simpan 200. Jadi 1 tahun kamu boleh simpan 2.400. Lepas tu based on dividend last year kita ada 5.5%. Darab 5.5% dengan yang kita ada simpan 2.400, dividen kita baru 132. Kalau kita buat ASB loan, berdasarkan 50k, sebab 50k amount dia untuk kita bayar 1 bulan 200. Jadi terkumpul sama juga 2.400.
50K darab 5.5%. Jadi kita dapat Rp2.750. Lebih banyak berbanding yang kita simpan sendiri. Dan ASB loan ni lagi mudah, masa kita muda lagi bagus kita simpan. Sebab kita boleh adjust tu masa, biar panjang tu masa, biar kita simpan lama. Biar kita kalau bank bagi tempo sampai 40 tahun kita boleh loan, kita loan saja 40 tahun. Sebab ASB loan bila-bila kita boleh berhenti. Kita boleh kita boleh fokus lah itu ASB 50K. Kita macam, sebab kalau 5 tahun saja kau boleh loan, kau punya amount besar, kau punya komitmen besar. Jadi macam agak susah sikit lah mau simpan. Lepas tu kau punya dividen tidak boleh cover kau punya bulanan. Jadi kalau yang muda-muda memang saya sarankan ambil yang panjang, sebab masa akan datang kita tidak tahu besok, tahun depan kita boleh bayar atau tidak. Jadi kalau kita tidak dapat bayar, kita ambil itu dividen yang kita ambil dividen yang yang bulan 1 tu, ambil saja bayar dia. Okay. Lepas tu kalau kita malas sampai 5 tahun sudah kita putar tu dividen, kita malas sudah, kita boleh stop tu ASB. Jadi kita boleh stop ASB, mungkin dalam 50K tu kita berhenti 5 tahun kan, kita boleh dapat sedikit 3.000, 4.000 macam tu. Ada dua sistem untuk bayar ASB loan. Pertama ialah compounding. Compounding ni maksud dia macam kita kena tahan hati lah. Kena tahan hati itu dividen. Itu dividen jangan guna. Ni dividen jangan guna. Supaya dia tahun depan, bulan tahun ni itu dividen berdasarkan 50K. Itu dividen berdasarkan 50K. Tahun depan dividen last year dan 50K jadi 52. Sampai dia berterusan. Lepas tu ini dividen yang 2.000 lebih. Kalau 10 tahun sudah kamu tidak gunakan, dalam akaun ada 2.700. Ini secara kasar, yang memang confirm kamu dapat. Ini secara kasar, belum kena bagi interest semua. Jadi kalau kamu guna compounding, dia punya dividen lagi besar lah. Sebab 50K tambah apa yang ada dalam akaun ASB kamu, lepas tambah ini 2, total ini 2, dia akan darab dengan dividen semasa ASB. Dividen maksudnya yang diisytiharkan masa bulan 12 setiap tahun. Setiap tahun kita tidak boleh janji ini ASB begini. ASB dia punya dividen tiap-tiap tahun dia berubah. Jadi semua kita pun mengharap ASB tahun ini ada tinggi kan. Jadi memang macam sekarang ekonomi macam bahaya juga. Tapi kalau kita tidak menyimpan, sampai bila kita tidak mau simpan duit? Macam saya cakap tadi, ASB tetap berbaloi lah. Itu ASB loan berbanding simpan sendiri. Lepas tu ada dua sistem untuk pertama kan untuk bayar itu ASB loan, nama dia compounding. Compounding dalam ayat kampung-kampung. Tahan hati dulu. Tahan hati. Jangan guna itu dividen. Bayar sejak kau punya duit sendiri. Ni ASB macam fleksibel lah. Asal kau faham tu sistem dia, kau boleh adjust sudah. Macam mana kau mau simpan duit, macam tu. Apapun fokus utama ialah menyimpan duit lah dan menggandakan duit tu. Sebab ASB loan ni dicipta pun bukan untuk merugikan sesiapa, tapi satu ialah untuk meningkatkan ekonomi, supaya tidak ada individu yang tertinggal, tidak duit, masa pencen masih lagi bekakai-kakai, tidak duit, masa pencen utang masih lagi membayar. Jadi kalau kita ada ASB loan,
yang bagus dia, kita bayar di hadapan ada ada amount yang tunggu kita. S-Bilon, kalau macam susah lagi mau faham apa itu S-Bilon kan, kita fikir kita macam mana cara apa? Kita anggap itu umpamanya itu kereta, kita bayar itu kereta kan, tiap-tiap bulan kita bayar itu kereta 500. Lepas tu tiba-tiba 3 tahun macam tu kita tidak dapat bayar itu kereta. Jadi itu kereta bank akan tarik. Tapi kalau S-Bilon, tiba-tiba tahun ketiga kamu tidak mau continue sudah, bank tidak akan tarik apa-apa dengan kamu. Bank akan bayar apa yang kamu bayar selama 3 tahun untuk amount selama 3 tahun. Berapa yang kamu sudah bayar dalam sijil tu. Jadi untuk 3 tahun tu bank akan bayar kamu lah. Bukan bank terus bayar kamu 50.000. Dia akan bahagia untuk 3 tahun saja. Lepas tu kedua, macam mana jenis bayar? Kedua cara untuk kita bayar ni S-Bilon ialah rolling. Rolling ni maksudnya putar-putar lah. Apa yang kita dapat dividen tahun ni kita terus bayar. Kebanyakan orang yang guna ini ialah suri rumah dan orang yang tidak ada pendapatan tiap-tiap bulan. Sebab last year dorang sudah mati-mati untuk simpan duit cukup 1 tahun supaya tahun ni fokus benda lain lagi. Jadi setiap tahun mereka akan ambil ini amount untuk kasih rolling itu, ambil itu amount 2.400 terus bayar di account loan SB. Jadi kalau mau ikut ini S-Bilon kan 50k, kalau masa tu kan sekarang lah kita sudah dapat 2.700. Lepas tu kita tahunan kita mau bayar 2.400. Kalau kita terus rolling pun kita masih ada 300 lah tinggal. Jadi kalau kita perlu lagi itu 300, kita boleh guna benda lain untuk bayar huika macam tu. Lepas tu yang ketiga dia punya cara dia untuk bayar. Kita bahagi separuh dividen kita guna, separuh lagi kita tidak guna. Separuh mungkin kita guna, separuh untuk terus kita bayar untuk loan. Jadi bila kita sudah bayar 1.000 lebih, kalau kita sudah bayar ini kan, separuh saja dividen kita ambil. Jadi untuk kita tambah lagi tu tahun depan, ini tahun depan punya 1.000 lagi. 1.000 kita bahagilah 12. Sebab yang separuh tu 1.300 kita sudah bayar di S-Bilon. Kita sudah bayar di S-Bilon. Jadi kita punya bulanan akan jadi ringan. Balik sudah kamu? Silakan punya Lola. Tidaklah. Tidaklah. Rasa bersalah kan Lola. Tidaklah. Mana si Flo tu? Sibuk tu. Okey, sekarang kita fokus dengan apa itu S-Bilon. Okey, sekarang kita fokus apa itu S-Bilon. Apa maksud S-Bilon? Kenapa perlu ambil S-Bilon? Kenapa sedangkan saya sudah ada account SB, kenapa perlu ambil S-Bilon macam tu? Macam saya cakap tadi, SB dan S-Bilon, mana yang lebih tinggi dividen dia? Bukan dividen. Dividen itu maksudnya semua sama. Semua sama itu dividen, 5.5%. Jadi kalau kalau saya memang saya lebih suka ambil tu SB financing, S-Bilon lah, sebab dividen dia lebih tinggi. Contoh yang ini kan, 200 kita boleh simpan, 1 tahun kita simpan 2.400. Dividen dia 132 saja.
Campur-campur pun 25 saja. Kalau kita ambil 50.000 dengan modal yang sama, CCM yang sama lah, tiap-tiap bulan kita bayar 200. 50K. Dividen dia 2.750. Lebih besar berbanding yang kita simpan sendiri. Mau balik sudah, kunci pintu. Lepas tu SB kan, dalam jadual SB loan, mana jadual? Contohlah 10.000. Kan kamu selalu tanya, bolehkah ambil kalau RM40 kah, RM10.000 kah, macam tu. Simpan saja, asal ada duit disimpanlah. Simpan sikit-sikit. Contoh untuk belajar kan, kadang-kadang kita mau simpan duit juga tapi tidak boleh simpan banyak macam tu. Boleh simpan RM40. Right, RM10 lah. Tiap-tiap bulan simpan RM10, simpan RM10. Boleh ambil amount untuk RM10.000. Jadi CCM dia 1 bulan RM40. Balik sudah. Kalau 10.000 untuk 40 tahun, 1 bulan kita bayar RM40. Kalau 20 tahun, 20.000 40 tahun, 1 bulan kita bayar 79. Lepas tu kalau 200.000, 1 bulan kita simpan 787. Kalau kamu rasa macam mau simpan duit, lebih bagus ambil yang panjang supaya kamu tidak terbeban. Lepas tu kan ASB loan tidak perlu fokus banyak. Pulang. Balik. Sekejap, 1 kali lagi. Contoh kan, simpan 10.000, 10K, 1 CCM dia RM40 1 bulan. 1 bulan. Jadi ini 40 tahun boleh berhenti kah tidak? Boleh berhenti kah tidak? Asal 1 tahun ke atas kamu boleh berhenti sudah tu. Apa lagi mau cakap? Macam tidak mau dicakap sudah. Apapun, apa beza sekarang kita fokus tu beza ASB. Balik sudah kah? Kita fokus apa tu ASB, apa tu ASB financing. Melo balik. Alamak, silaka betul kawan saya. Tidak boleh lift pula macam ni ya. Tutup pintu sudah, balik. Mau kunci. Ya. Mau balik. Mau anu sudah. Mau briefing petang-petang. Jom. Malas yo. Jap. Okay. Alamak, kita continue lah nanti, macam pulang sudah.